balik meneh ing acara Warta Papat. Dino iki Jumat, gangsal April. Kulo Siva Nuzahia minangka presenter warta bakal macakake pawarta kangge panjenengan ingkang sampun disiapke lan diringkes kanthi apik. Oke pemirsa, kulo badhe pindah dhateng warta paling enggal yaiku kurikulum ingkang enggal mawon diwiyosaken. Inggih menika kurikulum Merdeka. Tindakan kurikulum Merdeka Belajar kangge satuan pendidikan wonten sedaya jenjang sampun dipunterapaken. Bab menika dipuntindakaken demi terwujudé sumber daya manusia ingkang inggil wonten masa ngajeng. Kurikulum Merdeka iku babagan anyar saka pengertian pamarintah Indonesia kanggo ngembangake pendidikan ing tanah air. Rancangan iki nglampahi prinsip kapriyantenan ing sawijining sekolah kanggo nggadahi kurikulum masing-masing, kanthi tetap nglakoni standar kualitas pendidikan nasional. Kurikulum Merdeka miwiti saka gagasan ngasilake kurikulum sing ngidini karakteristik lokal lan kebutuhan siswa. Sekolah ora kungkara dipunwawantah kanggo nyusun mata pelajaran utawa metode pengajaran kang cocok karo sidik siswa lan lingkungan sekolahe. Iki nggawe sistem pendidikan bisa luwih fleksibel lan ngowahi, lan uga njejegake ketersediaan kurikulum sing ngasilake lulusan kang kompeten lan sigana ing ngarep. Ing ngisor iki, kurikulum iki nggumantungake ing masyarakat lokal kanggo nggadahi prinsip-prinsip budaya lan nilai-nilai tradisional. Lan ana peran utama kang diundangi kanggo guru lan komunitas lokal kanggo nyumbangake ide lan wawasan. Kurikulum Merdeka iku wujud saka ambisius pamarentah kanggo nganyah pendidikan sing lebih relevan. Dadi lulusan kang ngerti kanthi apik bakal gawe ing dunia akhirat. Lan uga lulusan kanggo nggarap ing tingkat global. Iki sajeroning nafas anyar ing babagan pendidikan ing Indonesia. Lan diharapake bakal ngasilake efek positif kanggo masa depan bangsa. Oke pemirsa, sesampun iki badhe wonten wawancara sakaitane kali kurikulum Merdeka ingkang badhe dipun bektoaken dening rekan kula Kristen Manuel Harvin Budiman. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kulo Kristen Manuel Harvin Budiman, absensi nomor 6. Ini kaping punika badhe mewawancarai Ibu Nata, yaitu mengenai kurikulum Merdeka. Nah, pitakenan pertama yaitu kados pundi medhep panjenengan perbandingan kurikulum Merdeka kali kurikulum sederengipun. Terima kasih atas pertanyaannya. Kalau menurut Ibu, kurikulum Merdeka dengan kurikulum yang sebelumnya berarti kurikulum 13 ya. Untuk kurikulum Merdeka itu sendiri kurikulum yang menekankan pada karakteristik siswa sebenarnya. Jadi pada saat proses pembelajaran seharusnya seorang guru itu hanya sebagai fasilitator saja, bukan sebagai sumber utama belajar gitu. Jadi seorang guru di sekolah itu sifatnya hanya fasilitator, dan yang lebih penting guru itu harus paham setiap anak memiliki potensi dan karakteristiknya masing-masing kayak gitu. Karena pada kurikulum Merdeka yang ditekankan itu adalah karakter, yang di sini mungkin kalian juga sudah tahu, yaitu di profil pelajar Pancasila yang ada 6 dimensi itu kayak gitu ya. Ada beriman bertakwa, mandiri, gotong royong, terus berkebinekaan global, berpikir kritis gitu kan. Jadi nah itu yang ditekankan sebenarnya pada kurikulum Merdeka gitu. Kados pundi penerapan kurikulum Merdeka ning SMA Negeri Satunggal Tegal, Bu? Untuk di SMA 1 sendiri kurikulum Merdeka itu sudah diterapkan 2 tahun ya. Berarti ini angkatan kedua di kelas 10 dan kelas 11. Penerapannya sampai saat ini
ya masih mengikuti aturan pemerintah gitu kan. Dari awal kurikulum Merdeka itu sebagai kurikulum prototipe sampai sekarang kita terus menjalankan apa yang menjadi aturan pemerintah terhadap kurikulum Merdeka itu sendiri. Contohnya itu ya adalah mungkin dari kalian juga sudah mengalami dari proyek T5 itu kan, terus ada pemilihan jurusan yang berbeda dari K13 gitu kan, terus sistem penilaian gitu kan, sistem penilaiannya juga berbeda, asesmennya juga berbeda, terus ada yang namanya tes diagnostik gitu. Jadi di SMA 1 Tegal khususnya, kalau menurut saya penerapannya ya sudah sesuai dengan apa yang diberikan atau kebijakan dari pemerintah sesuai dengan aturan kurikulum Merdeka itu sendiri. Nomor telu, menurut Bu Nata, efisien pundi antawis kurikulum sederengipun kali kurikulum Merdeka saiki? Untuk bicara efisien atau tidaknya, kalau menurut saya kita belum bisa melihat ya, karena kurikulum Merdeka itu juga baru saja diterapkan mungkin pada saat COVID ya kan, 2020-an 2020 sampai sekarang ke 2024 baru menghasilkan, belum malah ya, mungkin yang sudah melaksanakan prototipe kurikulumnya mungkin sudah ada lulusannya, sedangkan yang penerapan kayak di sekolah penggerak kayak SMA 2 mungkin baru ini lulusannya baru 3 tahun. Jadi efisien mana? Kita belum bisa menentukan nih kurikulum Merdeka ini apakah lebih baik dari kurikulum sebelumnya gitu kan, K13. Nah, kita harus melihat nanti berbicara beberapa tahun ke depan. Semoga saya berharap dengan berbagai teori yang ada, sebenarnya kurikulum Merdeka itu kan menekankan pada pembelajaran yang menyenangkan dari filosofinya Ki Hajar Dewantoro gitu kan. Diharapkan sekolah itu menjadi tempat yang menyenangkan oleh siswa anak. Karena sekolah menjadi tempat yang menyenangkan oleh siswa, otomatis nanti lulusannya diharapkan bisa lebih baik gitu kan, bisa lebih baik dari kurikulum yang sebelumnya gitu. Jadi untuk berbicara efisien dari kurikulum yang sebelumnya K13 sama yang sekarang, mungkin saya belum bisa menjawab kayak gitu, karena kita masih butuh istilahnya perjalanan nih, butuh perjalanan bertahun-tahun lagi selama proses pembelajaran di kurikulum Merdeka itu sendiri gitu. Oh, saya Bu Nata. Oke. Matur nuwun nggih Bu Nata. Mugi-mugi kurikulum Merdeka sing saiki saged irasae malih nggih Bu Nata. Nggih ya. Baik, kula Chris Manuel Harvin Budiman, Presensi 6 melaporkan. Matur suwun informasinipun Harvin. Oke pemirsa, mekaten pawarta ingkang saged kula aturaken. Kula nyuwun pamit, sugeng enjing lan matur nuwun.